bann pli gro problem. E sa gouvernman la, koumanse par Evan Collendavelloo, pena okenn konpreansion de sa problem. Se poukwa problem lindistri sikriyer, problem bagas, problem kann, li vinn melanz avek problem prodiksion lelektrisite, itilizasion sarbon, pe koz liquefied natural gas, li bon. Me bizin fer li seriezman, pa badine kouma Collendavelloo e lezot pe tap tape, pe badine. Sa problem lindistri sikriyer, bagas, kann, prodiksion lelektrisite, sarbon, liquefied natural gas, li enn bann pli gro problem ki nou ena. Se poukwa mwa, e bizin ena dimoun ki ena servo pou get sa globalman. Pou get problem la, so kote lagrikiltir, kann, bagas, me osi so kote lelektrisite, get li globalman. Bizin ena enn holistic view, kouma dir koze la. E pou ki sa ena lie, mwa, mo prekonize ki bizin ena enn siper minister de lagrikiltir e de lenerzi. Bizin ena enn siper minister de lagrikiltir e de lenerzi ki get problem la globalman, lindistri sikriyer, kann, bagas, lelektrisite, sarbon, liquefied natural gas, get tousala globalman e planifie le 10 an, 50 an a venir.